Baik, sebelum, baik, kito duo baris 10 angko kembali. Lama sudah tidak ka laga, tinggi rumput dari ilalang. Lama sudah tidak ka laga, tinggi rumput dari ilalang. Lama sudah hatiku pandang sayang, hati ka terang pikiran bintang. Kini disambuang buah kembali sayang, kini garam biasa tanam lame. Iyo paminyak satangah kuali, cari angkonyo 34. 34, angko dicari, kini disambuang buah kembali. Laki angko nan dulu rusuah, cari tampo 37. Ado 37, itu kini angko takayuah. Inilah sayuik bilangan bulan sayang, oi, kok samang ari lah gaji. Ado 29 sayang, 29 angko dicari. Kisahku, oh, masuak. Yang lain duo baris. Duo baris. Oke, ayo itu. Masuak angkek, karen suaro tu, langsuang tagak. Nampak dek tukang dendang. 29, 34, 44, 52, 72, baris nan partamo, kaduo, 636, 48, 53, 87, masuak udah, akur, oke. Ado nan lain? Kita lanjut. Masih duo baris. 10 angko. Perangkat DJ. Nan karanggo samuik nan sirang, yo digaguah mangko manggigi. Kok bamain usah lalengah, yo basa-basa tinggi lai. Duo hari kurang sabulan, sayang cari angkonyo 28. 28 tolong tandokan, sayang dek alun ado urang nan manang. Dari Medan, Tanjuang Marawa. Oh, masuak. Indak. Oke, lanjut, DJ. Dari Medan ka Batang Toru, cari angko 81. 81, alah ado satuju di bawah di sasabian tu balik. Waktu pun kamu tahu, kamu dah diwakilkan. Iyo, kalau diwakilkan tak ada hadiah. Iyo, itu peraturan dari tuan rumah, ya, oke. 81. Kito main duo baris. Adiak-adiak udah lah dibuko, baa kabanyo? Masih banyak, masih alah coki? Iya. Murah rasaki adiak ambo, yo. 81, 81, 79, 51, 31, 10, baris nan kaduo, nan kaduo, 84, 69, 56, 36, duo baleh, akur, iyo, agiah hadiah. Alhamdulillah. Alah duo dari tadi je, beko pagi udah ka pulang tadi. Nah, jadi bos ado, eh. Iya. Oke, masih main duo baris. Hadiah kito masih tinggal satu, duo, tigo puluh ampek buah lai. Oke, lanjut, DJ. Ohoi, asik. Api-api 1001, angko satu muko balakang. Piliah diagiah nan makatuju, kami balimo lah laki urang. Jadi sambuang buah kambali, sayang tagalak udio nan di muko. Kini bantuang umak sailang, sayang cari angkonyo 89. 89, Cipinang mudonyo. Dari tujuah puluah anam, tujuah anam tolong tandokan, tujuah anam kini di tangan, kini lah malang nasib yo badan. Yo batenggang mancari makan, sayang cari angkonyo 68. 68 tolong tandokan sayang, alah ado urang nan manang. Ha, iya. Iya. Seimbang, seimbang lari kaduo ko, nan tadi nan di balakang, kini nan di muko, alhamdulillah. Cuma nan di sampiang indak ado. 68, ya, oke, kita cocokkan dulu. 53, 48, 20, 14. Barih nan kaduo, 84, 74, 56, 31, 19. Akur, bukan? Iya. Ado nan lain? Indak ado, surang sajo. Main tunggal. Oke. Anak daro lai main? Deh, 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 anak daro. Bak kecek urang, balam gagak barabah mandi, sabang basamo balam tampuah. Nan surang rancak, nan surang manih, sapadan bana kaduonyo. Iyo, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Yo, masih main duo baris. Hadiah kito untuak di kupon warna putiah masih ado tigo buah lai. Lanjut, yang coki hati-hati. Pasang mato, pasang talingo. Api-api seribu satu, mako satu muko balakang. Hati-hati mancaliak kartu, jikok amuih tangguanglah surang. Kini siang jangok Betawi, sayang tanah saketek takuik jo bini. Angko satu sabalah kiri sayang, angko satu kini diisi. Kini disambuang buah kambali, kini tarantang bukek jo jalo. Tigo duo angko tabao, tigo duo dibari. Oh, masuak uda di gerbang. Oke, bawa kupon uda ka muko. Iya. Alhamdulillah. Iya, agiah lalu, baduo. Iyo, tuan rumah masuak pulo, deh, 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 deh. Oke, bawa kupon ka muko uda. Kito cocokkan, kalau akur langsung hadiah dibawa pulang. Iya. Iya. Aja. Beko. Iya. Oke. Angko terakhir kito? 32. Oke, kito cocokkan dulu. 32, 55, 78, 21, 12 ada. Barih nan kaduo, 89, 62, 49, 28, 6 masuak, uda. Tuan rumah, jeruk makan limau ko. Tuan rumah main. Bara tadi? 32, 32 kito cocokkan ado, 55, 78, 21, 12. Barih nan kaduo, 6, 28, 49, 62, 89, masuak pulo tuan rumah, deh, alhamdulillah. Alhamdulillah, disumbangkan baliak oleh tuan rumah. Terima kasih banyak. Iya. Tuan rumah sangat bermurah hati pada malam ini. Masih main dua baris. Masih main dua baris. Alah banyak nan coki. Kini kito tambah sabarih lai. Kito main tigo baris, hadiah kito tingga duo. Iya. Tigo baris untuak duo urang pemenang, labiah dari duo kito undi. Kito tetap mencocokkan di angko nan terakhir masuak, ya, oke? Kembali perangkat DJ. Masih bersamo artis pemain Antonio King, Padang Bagian Batu Singkar. Singkar di sekitarnya, go, digoyang, go. Anak tiong si buruang tiup, kok di rantiang si kayu jati. Anak tiong si buruang tiup, kok di rantiang si kayu jati. Lah simpang ampek di Batu Sangka, angko ampek kini kalua. Angko ampek sandiri saja, kini disambuang buah kambali. Kini mikado sia tu jaba, 80 angko nan datang. 80 itu dibilang, 80 itu nan nan di silang, kini salaweh kato urang Sunda, ciek tali kato urang awak, duo limo angko terbawa, duo lima diberi tanda, bara, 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 bere, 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 bara, bara, bere, bara, kini harapo bare, bara, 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 bere, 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 bara, bara, bere, bara, kini harapo bare. Kini Samsudin jo Burhanuddin, angko 82 bapiliah. 88 angkonyo sayang, 88 diagiah sila. Anak baruak di kandang kudo, agiahnyo bajunyo rancak juo. Tigo-tigo angko tabao, tigo-tigo digoyang pulo. Kembali di mana? Asik. Hati-hati kita main tigo kali, tigo kali angko. Yonde bila tabali nan sandua, inan dibali nan mudo-mudo. Alah digoyang buah dikaruah, danga-danga kini pantunnyo. Inam limo tando mato, tando-tando yo tando cinto. Anam limo angko tabao, anam limo dibari tando. Medan Tanjuang Barawa, 82, 82 itu angkanya. Belum ada suka, belum ada punya, ini angkanya disambung naik ka kanda. Kini Marapi Gunung Singgalang, alah datang nan paliang gadang. 90 angko nan datang, 90 itu di sila. Alun ado, masuak ka? Alun, goyang, aneh. Jadi, ya, ini yang kata udah. Kembali dulu, ya. Kini disambung buah kembali, batanang-tanang sanang maisi. Kini rambuik naro babaro, yo dari Solok ka Sawahlunto. Duo tigo angko tabao, lah duo tigo dibari tando. Alun ado urang nan punyo, kini baranang India jo angso. 35, 30, ah, masuak. Oke. Angko terakhir kita 35, oke. Kembali juragan, ya. Oke, baris nan partamo 35, 54, 64, 83, 19. Barih nan kaduo, 11, 33, 42, 60, 86. Barih nan katigo, 1, 20, 32, 57, 89. Ah, kurang besar nambah. Surang, ndak ado lawan. Ado ciek lai hadiah kito. Masih lanjut. Masih ado ciek lai hadiah di kupon warna putiah. Hati-hati nan coki, pasang mato, pasang talingo. Kembali berangkat DJ. Tahu ni? Masuk ni? Iya. Kudian takana, mungkin uni jauah, indak baa tu. Alun tagiliang, eh. Nyo kalau tagiliang tu lah tasabuik pantun baru, lah tasabuik angko baru, baru tagiliang. Iya, oke. Musik lah bajalan dah, baa dah. Kita agiah karinganan untuak kali ko, iya. Lai tigo baris ni? Lai tigo baris? Angko terakhir kito, 35. 35 baris nan partamo, kaduo, katigo, ado. 35, 47, 69, 86, 14, 1, 22, 54, 79, 80. Baris nan katigo, 12, 21, 43, 59, 88. Iyo, akur udah. Oke, agiah hadiah ka uni ambo ciek. Baik, hadiah di kupon nan bawarna putiah alah abih. Jadi, sesuai dengan perintah tadi dari tuan rumah, beko kalau abih kupon warna putiah, udah selingi dulu. Iyo, jadi. Iya, masih kito main satu barih limo angko. Tendangan pertamo tadi yang agak dirancak, iya. Untuang-untuang etek-etek ambo dari Bengko sudah kena mandapek hadiah. Amin. Iya, amin. Wah. Langsuang tagak ka muko. Iya. Iya. Lain serius juo. Udah kadang cubo tu capek pulang ka balakang dia. 84, 84, 74, 51, 21, 18. Masuak udah. Iya, oke dia. Oke. Masih main satu baris? Masih, lah banyak rezeki ya. Iya, oke. Masih main satu baris di Mangko. Dari suok ka kida, kida ka suok, masih bersama panduan Aljes Forever. Dari Kuto Rajo Limo Kaum Sanak dan saya sendiri Antonio King dari Padang Bagek, ya, oke. Simpang lah ampek suko baranti, Padang Tujuah di Rajo Pinaga. Di sinan dulu adiak bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu adiak bajanji, bajanji arek bakato bana. Kini disambuang buah kambali, urang lah Medan pakai batanam. Ari angkonyo 86, 86 alun juo. Oh, ado. Ado baduo urang ambiak. Ah, itu ah. Patuiklah kareh nyo mintak ganti kupon yo. Rupo di kupon warna putiah acak laki yo. Iya. Muko-muko. 86, 86. 86, 54, 43, 31, 21 masuak. Cek lah, udah. Iya. 86, 86, 54, 43, 31, 21 masuak, udah. Main satu baris masih? Masih satu baris? Oke, masih lanjut satu baris. Di bangku sakali lai main satu baris, oke. Baik, berangkat DJ. Oke, 26. Onde. 26, 31, 49, 51, 83, 6 baleh masuak. Oke, dah. Oke, baik. Kembali, angkatan laki kita dulu masih. Lanjut, kita tambah sabari lai. Kita main duo baris. Iya, oke. Hadiah kita makin gocok, makin gadang. Kita main duo baris. Oke, udah. Udah, nama kita, ya, semakin mana udah makin kupon. Untung-untung sudah kau udah nama dia. Kembali berangkat, DJ. Kini disambuang buah kambali, pasang yo mato, pasang talingo. Kini badawi anak anu balo, 53 anggota bao, 53 kini ditando, kini duo baris 10 angko. Kini si Inang pelayan seksi, angko lah anam jalan sandiri, angko lah anam kini dicari, kini panglimo rang kayu tanah, 56 tolong tandokan, 56 tolong tandokan. Kini disambuang buah kambali, kini lah gugur bungo kamboya. 79 angko nan datang, 79 alun ado manang. Kini dicabuik buah kambali, kini si Inang dimabuak ganjo. 62 angko tabao, 62 alun ado suko. Kini disambuang buah kambali, kini ganepo kota Jakarta. 63 diberi tanda, 63 di mana kabarnya? Wah, carito. Cabuik atau goyang? Oke, kembali kita goyang. Asik. Apolah guna lemari kaca, kalau ati tak diisi kain? Apolah guna bermain cinta, kalau lah tidak ya sampai kawin? Kini sairiang balain jalan, antaro mamak jo kamanakan. Cari angkonyo 69, 69 diberi tanda. Kini bamusik di tangah lapang, kito bamain si batu goncang. Yo 60 angko nan datang, yo 60 kini dipanggang. Kini balawat tongkang balabuah, 87 angko takayuah, 87 kini dikayuah, alun ado lai juo nan namuah. Kini bisa, oh, ado ni 87. Oke, lanjut kembali DJ. Dah ado angin lalu. Iya. juo. Angko 10 tolong dicari, angko 10 tolong diisi. Ciri Konferensi Asia Afrika, iyo terjadi di tahun 55. 55 angka terbawah, belum ada dunsanak yang suka. Inilah uwau tarompa kabau, iyo badan tak roda badaki. Bianan sabanyak kelok maninjau, iyo tatumbuah di Ambon pagi. 44 angko dicari, 44 alun juo sudi. Kini tarang bulan, taranglah hari, anak lah mudo bamain cingko. 14 angko diisi, 14 alun juo. Oh, masuak iyo. Masuak iyo, 14, oke. Lai duo baris sudah? Kito main duo baris sudah, duo baris 10 angko. Iyo, oke. Alun, nan lain baa, ndak ado? Kembali kita lanjut, ya. Iyo, masih main duo baris. Baik, 10 bang. Main kito duo baris 10 angko kembali. Lama sudah tidak ka ladang, tinggi rumput dari ilalang. Lama sudah tidak ka ladang, tinggi rumput dari ilalang. Lama sudah adikku pandang sayang, hati tak terang pikiran bimbang. Kini disambuang buah kembali sayang, kini garam biasa tandan labeh. Iyo baminyak satangah kuali, cari angkonyo 34. 34 angko dicari, kini disambuang buah kembali. Yo Tiongkok nan dulu rusuah, cari angko 37. Ado 37, itu kini angko takayuan. Inilah sayuik bilangan bulan sayang, oi, kok samang ari lah gaji. Ado 29 sayang, 29 angko dicari. Kisahku, oh, masuak. Yang lain duo baris? Iyo, duo baris. Oke, ayo itu. Masuak angkek, karen suaro tu, langsuang tagak. Nampak dek tukang dendang. 29, 34, 44, 52, 72, baris nan partamo, kaduo, 636, 48, 53, 87, masuak udah, akur, oke. Ado nan lain? Kito lanjut. Masih duo baris. 10 angko. Perangkat DJ. Nan karanggo samuik nan sirang, yo digaduah mangko manggigik. Kok bamain salah lengan, yo basabak satinggi langik. 2 hari kurang sabulan, sayang cari angkonyo 28. 28 tolong tandokan, sayang, dek alun ado urang nan manang. Dari Medan, Tanjuang Marawa. Oh, masuak. Indak. Oke, lanjut DJ. Dari Medan ka Batang Toru, cari angko 81. 81, alah ado satuju ini bawa kisah sabian kembali. Waktu pun kamu tahu, kamu dah diwakilkan. Iyo, kalau diwakilkan tak ada hadiah. Iyo, itu peraturan dari tuan rumah ya. Oke. 81. Kito main duo barih. Hadiah-hadiah udah lah dibuko, baa kabanyo? Masih banyak, masih alah coki? Iya. Murah rasaki adiak ambo yo. 81, 81, 79, 51, 31, 10.